Ope ya, dress kelang meme ta. Jo, labang ante nephan nangchelonpikpo. Uf, kelang meme ta ne ante nephu si kaheno thupo. Ai, nelong ta tangka dopik nang ya polo. Ne boyfriend le kedo ta kali. Boyfriend le do asonte boyfriend along hanglo aling tame bang nangnampi-etji apotlo. Kopisi kapsi mutur mati oi ho. Jo ti oi online choi kelang ti. Kelang me soso ta kali oi tangka avedet si kapsi mupon turlo. Is oi nang longle tangka ave bodi komat alongsi tangka kedo lang ma. Ba oi neke nangtum ason boyfriend le kedo ta kali mati oi. Ne rideng tangka si kai si dave ti oi. Hor le chotun ta nangmepipe. Ahor nangmepi chit arni la risomar aphar atum hor ta nangchakdet nangchakdet tangka ta nangchipi vangve ho. Lahai arisomar ta hai kechak pinang ne o lahai atum ke tangka nangchipipepe. Chu kedamtang arui ke ma oi ne hor ante bang athur pen nangjunpidet tangka ta nangchipi vangve lang non anta. Ingti oi non son son ili hormu chonamji ahut kechonam longledet titi lo yo tangka avedet titi ma. Kolo oi ante nangpaklang that to lang me o mane te paba chonam iputi non malom. Jo ti oi nanglang ono. Jo langtha he oi lang mepikpik mati oi di. O te he oi lang mepikpik. E oi thalang thalang thalang. Kopi palo oi. Labang nening dokpik ti oi jo. E choklo ke ante nangphan nangchelonpik ke ante lake. Di to oi nang order pi phlep tha oi to. Ba de tangka do de. Avelo ti oi ne boyfriend longlo kehangpo. Nangtum ke nang boyfriend dokok ma methu pikpik lo oi. To ante order nang de ho. Oi ta. Order elo oi. E kelang ma to ante ne boyfriend along tangka hang lang de oi. Hello. Oh, hello baby. Ne dress si order de ko. Nanglo nang-enpidun nangpo. Ba, nelong ke tangka ave ti ho non malom ke ho. He? Tangka ave? Choklo ante itum chingki nangnelo. Lapu kali ti ho, lapu kali ho. Ne ingphor chejor det tame nang dress ke nang-enpidun pati. Tangka dolo ma thangnelo. Oh, lason chingki me oneng mati. I love you. Bye. Chok elo, oi, dress longpo neke. Nang ke nang hero dokok masi enjoy lo, oi. Ne bang si lapu dak kali, lapu dak kali ma ning hang dress ta chonam longledet titi lo. Matha nangnelo ti oi. Ne dress nangchingthang dundun nang ta ahut pen nangchidundun. He, kelang ma oi. Thank you. Chenam ta oi dress ke de komantulo nang-enlipo ke. Non nithom aphi oi. Ye, nithom aphi lo de dress akimi longpo. Ye, ye, ye. Ba, komarli non malom tangka kave kekreng thektik ma dono si di. Je than si jopolo tiko, jubu ho, nente arlo pen chingrak laplo tangka ave ho. Ne ta lo tiko, hapan si malom pen lo choi piri akimi chonam pu tangka ave chonam longle. Nahok le dam ta laso choi apen, lok lo chipon nang nente ho. Nangtum tum achoi piri kelang me-o lang komarli anta. Ne choi ne pen alang tahai jo, lokdun thor ma nahok le dam tahai ning siksak et ko. Achoi piri le keter dap dap ko arni bang kechok na. Ne ta lason ti komarli ho. Choi pen puthuk ke la non kachidong an chonat mati ko akaprek ave mati ho. Mo hong edam aphan choi piri ter bang na pupo. Hem kedo ahut ke neke choi piri ta chi-ai helo neke. Arlo pen ipak do re titi ko ne pater slet ong. Nang ke hem kedo ahut ke arlo pen ipak le do re ta nang kechok sudet le ko jangja. Nang ta dome lo ke ante po anda pen chi-i mana. Chi-i ke chi-i tiko sita ke banthu ong thu ke. Jathang ason sing kokrung lo ho. Athak a-dress chonam ne seta arlo pen akimi chonam tha ko. Athak achi-i achoi piri ke chingrak pe vang pe vang nat ke style pupu det ho. Sita arlo pen kachingrak ke style kali lo ho mo ke longbak therak meme na ko. Alu theni kloroi ya hedi. Puan set si bo komarli nangtum ta ko. Choi piri ke arloso atum neng komarli do tan tan atum nong ke. Eh, ko jubu, arloso atum nong le dress ke kom lang mati ko latum nong ke dress ke abui abui lo. Arloso atum ke ante an chodam aphan ta dress kaprek, hik yang dam ta dress kaprek, lang chinglu dam ta dress kaprek kiti bonte. Dress to ke abui lo latum nong ke. Sita dohok teman dress bang ke phere duk duk kon ta. Koson mati ho nang aphere duk ke, two piece abang be kali lo bo. Hala two piece ke ke favorite lo tiko. Thei komarli tang nak soi soi den ma. Ne kipudam ke hala sirham tam titi achoi aphan tiko. Koson ya mati. Hala hem arkok jok aphan achoi ko. Lale kachingthang abang ke abang chichivet po achoi piri ke ding pikpik sirham pikpik ko. Achoi ape ahin the pikpik po ding pikpik po. Kedam aling ta la aphi ahin bang longle chithur pon non titi he ko. Hala le longle duk bun bhora ke teran dar kok pon et titi he chithur pon et titi he. Eh lama Swachh Bharat achoi ti ko lake. Lalo ti phere duk goni ke lake. Phere te ma ko, ma si bang pho throk chi-i dor ape apotsi bang ke inut aphan si pachi-i det ti ke. Lalo ti ko jubu. La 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 la. Oni? Ah, kapila? Nangli choi keding thu ongsi. Longle chithur pon non, longle aduk babar voi ke akok pon lap lo boni. Nangtum de, lason okorjang arji keme theklo aling chongthui ver vari. Police ha nangthan pisi nangpathengji. Koson lo Jangja, nangpabor de kang-eng bo ko. Eh, iko chibu lahai leke bor lang ma arloso si pangcham lo. Thangbak ne akaheno si chipudun ason. Achu atum lok si hivik dir dir de me arloso anta. Police ha nangthanpi buthulang ko abang ke mo ke chenam chinum ra nangthanpi der ko mo ke police ha. Ai, ko Pongjon nang lahai jo police nang aphere ma. Ladak malom a police ke ne han kesar pusi nang hang chini ma chini ma. Iko langrop lo. Eh, police. To, komarli nephan eson lam nangthan tha ho. Ei, komarli kap noi lam kethan kami no nang isap pu lake. Thalang di komarli ho. Mo netum ta kopi choi nong ekat et ni. Vothatlangso pen Hamren kedam atovar kopi henlo pu karju isi pute hakat thuru kapak mo netum ta. Komatsi karjulang ke la ho. Aja seta la tovar soding dun arepo inut bahan ane chetongji mene ho. Tovar kachinine akam pusung kesung pik.